Petrazo Neue et Breonek evit an distro skol. Chetu ar pez a vo kiniget dior gant skipail brezo web pe kentor gant ar re mañ kemi o vakansi. Anavezou d'arit mojen ar golem matre. Ur pez mel boulom pri, krouet gant ur rabbin evit difen usevion e gumunier. Ar golem ne ket gwez da gojeal a sentiara ouz urzioù e vestre. Ur bochad leorioù, filmou, perroarioù video memes, zo bet awenet gant ar vojenman. Lila hag ar golem zo unan dioute. Istouer ur grenardez a vro Bologna, o tizolain feulster ar bet hag ar garante war ar memestro. Ul leor ez a plijus da len, me da ziwal zo memestra. Ebachou kenta lila ninke da voudlenet gant an ol. Diorc'hui, tadou, amamou, da len, a-rok reido pujale. Ne vo tcheu lakad ar ouel ur lur neuve an banet ur werman, mais ur lur klaseul el m'ave laret e galek. Enez en tinzor, skrivet jet Robert Louis Stevenson. Klavet peus komz an neon moahat. Mo peus ur lennet dija, pepa, erelet len an neon e brehonek. Un istuer morleron an anie. Troioker un akipaj o glaskar l'air un tinzol. Mais ninche or un an, el just. Ur blejadur de len hag ur lur a bouez ar ur vorleron. Mais a orin ur bochatch ket en o fos di ar ofen. Bilbet. Laket vo ar goj ar neue, jenain a ben de beut ar brehoep, just a wal. Setu amañ ur bladen a blijo dare droet warzu ar zon erezen gounel. Surmad e anavezor ar gevridigez dastu. Ganto, ez eo bet kaset ul labour dreist ordinal da ben e kerzh an anterkanvet diver. Evit an anterkanvet deiz a blor, en deus dibabet ar gevridigez emban kan a wenou a tonioù dastu met ganto e kerzh an anterkant bloa paset. Kavet evez amañ daou dit la daougen, a tud eus a bep seurt rumad oad. Neuze ma zor c'hwi, plijet gant ar zon erezen gounel, e la randior eo an tarzor un teuzer pladen neve dastum. Cigne gate io begu trelan le la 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 tran le le la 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 reve chopinado Cigne gandre ho begu haranda la la le Zoni quando neve tra da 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 zoni vi compose un des guivet ur bouquet. Avet ar blead skol newe e vo skignet get brezoeb am dresaden veo Pablo a Loarnikedo. Dans un glaoua gant e ol o poumet. Metamo da rober en der fridu. Helit troioù ker Pablo hag e vignonet e Robert an av de djer get bet an dud. Daor an hag anterkant vo da welet itre tout, ket rannou newe skignet pebzun. Ne he berdei. Orpen, ur podcast radio a vo laket varvel armizman. Kinig a randior lerien neve radio Breiz. Ar rouedat, l'er m'ave bodet rar a radioioù e Breonek, ou ar bouez re ou France Bleu, dreistol evit produit keleier e Breonek. Waro lerien neve e vo posubdior chilao a radioioù war eun evel just. Hag kavout ar podcastou, da chilao, da belgarga, hag ie da liammad gant o arloat podcasti muian karet, a drudjare d'ur gwar RSS pe flux RSS ma faute dior. A mo peus c'hoant dizolain traoù neve, no po ket met klas bar rol an nol abadennañ, dre yez, dre radio, dre dem, pe c'hoaz dre animatour, vid gober anaoù deger gant abadennoù radio, no pije ket diskoachet, betegen. Mil vridade salons ur lur e karez bremañ. Mais d'achtor ma ruillet rui, eus ur genstrivadeg dan e velo priente jete. Peble veret ur maout i pat dezio ur salons e mizinoal neuzen. Mes i maret kas un dan e velo iro ken dek a vijvenolo. Digoret an ol, a neuche tem ur bet. Mais riolenozo me mestra. Skrivain e perun van, kas un dan e vel epchen beponi, a skrivain e tre 50.000 a 100.000 a ruezen d'ur muian. N'an kouiachet, i maret kas o tan evel iro ken dek a vijvenolo e stumni verel d'ur chomlerman. Che do touche nawek bremañ.
Arruede ar brezonek war audible, mais petra yandrasan. Chansouzo opige klevet koz dioute dija. Lerien internet eo, kaset d'aben gant skipail Amazon, evit gwerzain leorioù dachilaou, e galek el jus, medie e saoznec, espagnolek, hag e yezou minoreleit. Goude ar c'horsek, an eus karek, an o kitanek, e c'hoaz an elzasek, eo bremañ tro hor da vout kinniget gete. Daouleor zo beden rolet gant mouez Azenor Kalak, ar prince Bihan, skrivet gant Antoine de Saint-Exupéry, kentor vid ar evraz, hag ar blei a felede an chinchliou, vid ar evian, met ar rabad an koat. Estror vid audible, hag inik leorioù da chilaou. Tez da skwer, a emban ur bochad leorioù ebraonek da chilaou war elerien, a dabel garga, evidman hor pendaze. An ol dud vraz zo bet bugale da gentañ. Met nebeud an eo o deus dalc'het zonj. Ur wech oa, ur pez blei du, a ne blije ket e liou dean. Kaout ret dean war re drist a liou du. Lun. Da lun e c'hoantaz ar blei ar gwer.